Om Swastiastu. Inggih, matur suksma majeng ring ugrawakia antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Para panuréksa sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Ping kalih, para uleman sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Taler Ida Dané sinareng sami sané tresna sihin titiang. Punapi gatra semeton sareng sami? Becik nggih? Semeton seneng mirengin satua nggih? Ané jani titiang lakar nuturang satua sané mamurda Ni Timun Emas. Ada katuturang satua ditu di sisi alasé majujuk pondok riud abesik. Di pondoké ento idup anak eluh tua tusing ngelah nyén. Kurenan suba mati, pianak tusing ngelah. Anak tuané ento madan Ni Mén Sari. Geginan Ni Mén Sari sawai-wai tuah ngalih saang kema ka alasé. Ento lakar liang ngebaas tekén Ni Mén Sari sabilang wai. Sedek dina anu, bayuné Ni Mén Sari enduk sajan. Kéngkénang ban madaya, baas Ni Mén Sariné telah. Ngemetang Ni Mén Sari ka tengah alasé lakar ngalih saang. Disubané maan saang apesel, suuna saangé ento tekén Ni Mén Sari. Risedek Ni Mén Sari nyuun saang, jeg maklecet bangkiangé Ni Mén Sari, jangkeh Ni Mén Sari. Aduh, duh, duh. Aduh, duh, duh. Ratu Betara, tulung tiang, tulung. Adi tusing ada anak nulungin. Buin pidan jeg tiang ngelah pianak lakar sayangin tiang. Risedek Ni Mén Sari ngeling matetangisan, jeg saget ada anginé magus tur ngelinus ané teka. "Eh, eh, eh, Nyai manusa, apa alé Nyai mai ka umah wakéné, ka tengah alasé, dija pianak Nyainé, lakar amah waké?" Hanya magretetan Ni Mén Sari masaut, "Ampura, titiang wantah nuduk saang iriki. Pianak titiang tusing ngelah, amah suba tiang jani." "Héh, nén, nén, nén malu. Yén waké ngamah Nyai jani, sinah gigin wakéné lakar pungah, kulit Nyainé kakah, isin Nyainé katos. Ené ada batun ketimun, ené pula buin pidan, ditu lakar ada buah ketimun ané mawarna emas, ditu Nyai lakar ngelah pianak, sakéwala ingetang, buin 15 tiban, lakar alih icang, lakar amah icang, kénkén, sanggup Nyai?" Tusing mapineh Ni Mén Sari nyanggupin munyiné I Raksasa. Ditu lantas I Raksasa ngemang batun ketimuné ento tur magedi. Ngéncolang Ni Mén Sari majalan ka pondokné, neked di pondok, tanema batun ketimuné ento. Gelisan cerita semeton. Batun ketimun ento suba mentik, suba dadi punyan ketimun ané mabuah enget. Saja cara munyiné I Raksasa, ada buah ketimun ané mawarna emas, tur suba wayah, alapa buah ketimuné ento tekén Ni Mén Sari, tur abana ka pondokné. Neked di pondok, puraha buah ketimuné ento, ces, piar, jeg saget ada raris cenik ngeling semeton. Hai, hai, hai. Jemaa raris cenik ento tekén Ni Mén Sari tur mamunyi, "Cening ayu pianak mémé paling jegég." Cening, andi jani, cening lakar adanin mémé Ni Timun Emas, cening. Ditu lantas Ni Mén Sari ngelah pianak madan Ni Timun Emas. Andi jani Ni Timun Mas suba gedé, suba dadi anak ayu, jegég, demen mapitulung, tur subakti tekén rerama. Kacerita jani, yusan Timun Mas suba 15 tiban. Inget Ni Mén Sari tekén janjiné ngajak I Raksasa, lakar ngalih Ni Timun Mas, lakar amaha tekén I Raksasa. Ditu lantas Ni Timun Mas jejeh. "Mémé, jejeh tiang mémé." Gelutang pianakné tekén Ni Mén Sari. "Cening, cening Timun Mas, eda jejeh cening. Mapan jani suba peteng, lan iraga majalan sirep seni cening. Sakéwala ingetang iraga ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumugi iraga slamet tur rahayu cening." Ditu lantas ajaka dadua majalan sirep, di sirepé ngipi Ni Mén Sari, Ni Timun Mas urina ka gunung, matemu sareng Ida Begawan Sakti, ané lakar ngidang nulungin I Timun Mas uling I Raksasa. Buin maniné ngorta Ni Mén Sari ngajak pianakné, unduk ipianané dibi sanja. Ditu lantas Ni Timun Mas urina ka gunung. Tan kacerita di jalan, neked Ni Timun Mas jani di gunungé ento, tur makunyit di alas semeton. Semeton, uning makunyit di alas semeton? Matemu sareng Ida Begawan Sakti. Ditu lantas Ni Timun Mas icéna petang bungkus bekel tekén Ida Begawan Sakti. Ento ané lakar anggona nulungin Ni Timun Mas, rikala Ni Timun Mas katibén baya. Ané jani, disubané Ni Timun Mas nrima petang bungkus bekel ento, majalan Ni Timun Mas ka pondokné. Aduh, jeg lega pesan kenehné Ni Mén Sari, nepukin pianakné mulih slamet tur rahayu. Buin maniné, Ni Mén Sari lakar luas ka peken, mabesen tekén pianakné Timun Mas. "Cening, cening Timun Mas, andi jani mémé lakar luas ka peken. Ingetang nah, kancing jelanané. Yén tusing mémé ané makaukan, eda pesan cening masaut nah cening." "Nah, Mi." Ditu lantas Ni Mén Sari luas ka peken. Disubané Ni Mén Sari majalan ka peken, jeg saget teka I Raksasa kauk-kauk, gelur-gelur ditu di pondokné Timun Mas. "Timun Mas, Timun Mas, ampakan jelanané Timun Mas, ampakan jelanané." "Aduh, sira cening ki rauh, munyiné gedé tur dara kéné." Makelo tusing ngampakina jelanan, magedi I Raksasa, sakéwala ngintip I Raksasa sapetekan Ni Mén Sari uli peken. Ané jani, Ni Mén Sari suba teka uli peken tur makaukan. "Cening putri ayu, Timun Mas, Timun Mas, mémé né Timun Mas, ampakan mémé jelanan cening." "Sriot, dedak, mémé." "Cening, mai, mai malu cening, né mémé magabgaban jaja Bali, ada laklak, bantal, Ongol-ongol, napi malih siki semeton jaja Bali punika? Oh saja, sumping malih siki semeton jaja Bali punika. Ditu lantas ajaka dadua ngajeng jaja Baline punika. Sambilanga ngajeng jaja Bali punika, ngorta Ni Timun Mas ngajak memene. Mapan ituni ada anak kauk-kauk, munyine gede tur garo pesan. Kacerita jani, i raksasa suba nawang kenken carane makaukan apang nyak ampakina jelanan teken Ni Timun Mas. Buin manine, buin Ni Men Sari luas ka peken, buin mabesen teken pianakne. Cening-cening Timun Mas, ane jani meme lakar luas ka peken, ingetang nah, kancing jelanane, eda pesan cening masaut, yen tusing meme ane makaukan, nah cening. Ditu lantas Ni Men Sari majalan ka peken. Disubane Ni Men Sari luas ka peken, jeg saget teka i raksasa kauk-kauk nuutin munyine Ni Men Sari. Cening Putri Ayu. Timun Mas, Timun Mas, memene Timun Mas, ampakan meme jelanan Timun Mas. Meme, adi keto munyin memene, Me? Meme gelem nening, lebihan es tuni di peken cening. Ditu lantas Ni Timun Mas makeneh, yen i raksasa ane teka, petang bungkus bekele ene lakar anggo. Sakewala, yen ni meme teka, pedalem meme tusing ngampakan jelanan. Ditu lantas Ni Timun Mas ngampakan jelanan. Sriot, jeg saupa Ni Timun Mas teken i raksasa, plaik banga kemeka alase. Ane jani, Ni Men Sari suba teka uli peken, jeg melengok bengong Ni Men Sari, nepukin pondokne suba sepi. Ni Timun Mas suba plaik banga kemeka alase teken i raksasa. Ditu lantas Ni Timun Mas katulung-tulung. Tulung, lebang tiang raksasa, lebang tiang raksasa. Inget Ni Timun Mas teken petang bungkus bekel ane icena teken Ida Begawan Sakti. Ditu lantas sambehang bekel ane kapertama, isinne batun ketimun. Sriot, jeg dadi punyan ketimun ane mabuah anget. Ditu lantas Ni Timun Mas nyidang malaib, mapan i raksasa kelangan ngamah buah ketimun ento. Buin Ni Timun Mas jejeh, buin sambehanga bekel ane kaping kalih, isinne jaum, sambehanga jaum ento. Sriot, jeg dadi tegalan tiing ane lanying-lanying. Ditu i raksasa makekeh, makekeh, pesu uli tegalan tiing ento. Jeg saget ngidang i raksasa pesu uli tegalan tiing ento. Buin Ni Timun Mas jejeh, buin pesuanga bekel ane kaping tiga. Isinne uyah, sambehanga uyah ento. Sriot, jeg dadi pasih ane linggah. Ditu i raksasa ngelangi, ngelangi, nguber ia I Timun Mas. Ngancan ngemokan i raksasa, ngancan jejeh Ni Timun Mas. Jani suba tiang mati. Amah tiang teken raksasa. Inget Ni Timun Mas ngelah bekel ane kaping empat. Isinne endut, sambehanga endut ento, jeg dadi tanah ane nyedot. Ditu i raksasa mara matindakan cepok, jeg majlempung di tanah ento. Pamuputne mati i raksasa ditu, sedot ajak tanah ento. Disubane i raksasa mati, majalan Ni Timun Mas ka pondokne, tur idup bagia ngajak Ni Men Sari. Ainggih semeton, nenten dados lali iraga ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning Ida sane ngardi karahayuan ring jagate. Ainggih, wantah kadi sapunika satua sane prasida aturang titiang. Kalungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.